na kiya chemba. Mbiyande ba. Mbiyande? Hero ndo chine bichuchu binsumo kuri. Kilomita senga nchitakumena. Yo siraki inki bono kora kirera ati. Karigere kwanza karigere. Nasi. Yari ngora romena na bukomena. Chichonsiga. Usemba bere more. Ngoli zane yo kainze bweka. Mama na makomubekera rene nere mama mete ogotire tanjite bintu bikunyako. Agote abitekera kuri omena chiko mubeta oromeme. Ya. Nkware komoro seriri sosa. Tumete. Tana ote yae. Ebira me moroje. Sitamangi. Omukungu kalimatega. Mukama moromi no rio matari. Omukungu nanye geticho kete nategete tosimeke nanye suguma. Ya. Nanye bizao bereiga. Kende na kende. Nanye so sandio mugondo. Gacha bone singenje na ero mukomumura. Wono kusangana bagusibe kameto mugondo n'ubwa bamura. Bone mugondo yansi bibitiche byonsi bine byaye. Tate tukonga molembe muchiwe. Iwo mora simeka kende nonye. Nonye sosa ngairi ku endere banga norojimna mama agotiriga bwene to koliendere mali. Amasosa manugwaya ekebochi. Arona bwebona to mongino uri mama roseri chingeni chomene chindo chene chinkongchire. Na kirende babango kora. Ndabwati sei. Igawoje nya kongurukeri umuntu pie ukana gaziza anochaka zize kali akasiri. Kali asini niga. Kali ukanya gago chako igo gikokura. Lakini bichuchu ebirende osebona ngo tawatoro beko mosori. Yangu karanga buya noche mune munangana. Karanga buya iga. Ana kingo beka yabugana. Igona limbo. Omongino ndi na chare anyare utakuna. Nina kingo kara. Mobekero mosori. Basi mambe ko mosori oro. Kero metuma mano yo man. Inchembu yanderende nabwanda ara batarira yo. Ayu wakole biya baba. Koliri tukoliri. Riri moisonde. Ibono bwana kia matuka ya vere na kia beire gana kyoje nganyora mageni karante byango umete momoro na cheta ntomera kende moyo Ayubu ayomo Ayubu one antomerete $100 kwani goseki chi dollar antomerete chi dollar mi no mete chunirenga 10,000 basi 5,000 naina otebi onge kwefunza chireti chicheche chibesa enwe ne 10,000 bono riri moisonde kara kira baba ndakubuli gen pardon irolera usichibu komento merete ngo Ayubu metena kani njina ibuwe Ayubu inkosekera bono agantomera kara kira baba bono muamwe kenyoleke butige tukonga morete Pase kilande. Tinge yane. Inkyo komanira. Timese. Inkyo komanira. Ayubu. Ayubu one. Ago tumeraye. Nyanchama. 10,000. Karatiga. Kara kira baba. Nje bana ndai ubia. Kama tobono tutawatagera. Ayubu one. Ago tumere 10,000. Ekero ambe gete blacklist. Inki. Njera otebeto agenda omochesere nabo murabande. Kira. Tombe kira maoko gocha. Nchero moisoko muya nacha gotebi. Bono kwangire wonshauteri. Ese ibono tagete. Nara yungocha na. Ese yotagete. Na kya yubo kutumera chibesa. Inki mugocha mwagambe kembako kutumera chibesa. Osa chi general story sinki nande. General story inki. Kwani? Ke kukunya wataba general lyoka. Karati ya 10,000 yoka na kyo okogera iga. Ikomichioka. Ambeke blacklist ayagwa kire simimbaka to an extent akutumera chibesa. Nari entari kumukwanira. Nengi wachi toka motai kwanza. Ncha kende osenero ngete wonkwanira igo. Matuko make. Osena kinacha wogote koko reporter buno musani. Ono kontebi elindengi kubobego sengi kubya. Nchacha wote birende ntete mukwanira muirane mobe buya. Ministeri yago kumukwanira general talking. General. Igo tumangana tayo. General ayubone. Sweetie baby ndomere komi ndomera dola yamo. Inareta. Ya nchena nya gukwana na mumurori. Inki general. Osama amakwani okaigo akeigo kanyoro tomire chibesa. Oko mukwane Ayubu na kibono. Tiarende Spirit ya mubata. Holy Spirit. Otoma. Nyanchama kumiejo. Ya chibando sare kongwerra. No chirende chisi ni changu murende tari mulika mwizi bune yawo bwate. Wose to kwana ni. Inki kwane kebe. Mo kwana nani? Mo
Endera konte kwanza. Rende nara rende buno musike mwenzangu tari byango kora nara nche ngindi poti rende tori chibese chutwensi. Nakuletera 500. Hey. Omuga kona go chibesa. Onge 500. Ogoro mongonde chimboga na masosa. Sema yubuga go tetina ki nyanchama ki gechembata bwati simi bwata chibese chi muirere. Bona yokorro bona yubu agwanjite mona gotumira chibese. Nche tari ngana nganchete mono rende. Nche antumirite chibese ngore bundles to kwane na rende ngoletere. Ngokwande 500 yose to tete ngenda gocha. Chibese chonspi. 500 ngobatore 500. 500 yugo ira urachi bundles echindereta. Na korete kare. Na roserete tuki akile chemba. Wahe. Chikaera iwo. Ani kenyoreke ngongora bure. Ono. Kana tikanda otei. Nchetindo seti tuki. Ayubona gutumira chibesa ogenda orose chituki. Umago chage gonto gerio internet bono kuberete oro. Bono chibesa chu. Igo te nka sensa. Ogwene to wikara sono nyama tobe iguru. Hayuna mangana o watu to erane kerowe ke kwanza ke chibesa ibere kende nkyo kongeresa. Iya ntora ko chibesa chonspi na kyote tendo ari kero kwanya kukunya kwere chibesa chonspi. Ose nende na kwere 500 nkekebe. Ane ayo mukungu ya na. Alafu yento kende ndakore. Omberura baba. Ibu yento kende ndakore kiyango tebinda ibati ya mangana mange akurusie blacklist mogendre no bwanchani bonyo. Igombobe. Igombobe baba. Hey. Aya nyanchama. Nabire kainda sore bono nkonda indiki inkige ko ukende no metera kina baske bandi buna bara ko musacha nande tomanya bono gwachira gontishira ana achire ko report nchomanyani bono gwachontei nyegete mu meto bona yubungu muirande personally ayubu ya professionally amangana muirande aboyone amangana bamurana atiganje nkyoto gitabasacha ncha oso bugima bwana nkomenya igoto ono rante biko ira ayuburende kando araria kwira basacha babande ya kene nkyo ayo kongeresa 500 yo ntote titangende na ero gochia na boko ore credit ncha ngatyo ke kenyoro aye nyancha mana osina ya bwata bamura ose ibarenge kenyoreke osina ukwera moiso nde kwa machiwo itu no muntu bwe pigipigi gari wa uko nde bwense ukongika ugonkirira gwachiro kurwas gwachiro koru na mapepo nki kebono kabwate ba uko ya ne riba ire bonspi taringa nko baira bonspi onye bakonganja rende kwa ninje nkwenda ko bari ninje nko bari omorembo kyote kwa renge ontigera ayubu rosafi njayubu nero chite ko ndigi sacha bangao nche ayubu nero chite ko ndigi yo kwanya kore kenyoroke otatigo mosacho ndi bwensi wikange na gechemba ose bakora nchipore bawocha bagotumia bagotia gochia riche bagocha nabakani sibu kwa baira bagotumira aya kego usemwa toko usenka igo senka inche bagocha nabakani ose igo aya kwa ba expensive in a way general ya nabore igo general expensive bacha iga kwa bugoli ya nabore igo ore chip bagotumia bagotia bagocha sende nabakani bono kwanya kondama inkeke bena chipu no batobongo expensive korengere riore sawa korengere riore jina utaiga baba yabona yankwe 500 yubona kwanza tindi wako actually tindi wako igen ntonta geteneke kenda se simi yago ime eyu wate abanche ne mulika mwizi ane ena kekuru iPhone 12 Pro Max sawa eyu koraiga baba bwata kenda se simi yago broke yayu chibese chago tumerete orange 3000 1300 ngore yange kiane ke ndosere tuki njengambe ngore yange ngia nege korodo njukuyeri ayubone kure airport njengambe motebya mangana mansu atome chibesa manya okweshe iyo chikwatebire kemene manya okweshe iyo kunya kuliya mangana mansu kuiru musacho bande just mere words kende nkiorende ngokwana gose mere words igotu okwana goka kwareta chibesa agendere chomene chicha kwanza kiantiokere kiandende gocha chiko sengi chengo sambere nyomba minuga chomene chicha tiokire rosia ya morage mugo hani abeske yani kenyoreke moto itkonga morembe ga kinkinago serete gusenya sai hey 10,000 chance piga ayubu 10,000 ga 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ndabwati nonye wani bob hey wa